Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dari channel kami Pompong yang mau reparasi mouse yang kadang bisa kadang enggak. Pertama-tama kita siapkan dulu alatnya, multitester, timah, tang buat potong, obeng kecil, pinset, sama isolasi kertas. Oke, mari kita mulai perbaikannya. Terus jangan lupa soldernya dipanasin. Kita buka bautnya. Oh ya, ini waktu saya cek di laptop, waktu saya gerak-gerakin kadang mau kadang enggak, kadang mau kadang enggak. Terus saya cek ternyata kabelnya ada yang terkelupas di sini. Ya, lihat, ada yang terkelupas. Saya simpulkan kerusakannya ada di sini. Mari kita coba untuk memperbaikinya. Oh ya, ini sebelumnya sudah saya benerin. Berhubung kabelnya putus lagi, mau kita benerin lagi. Ya, jangan lupa gunting. Oke, kalau untuk kabel ini, kalau emang nggak inget satu-satu, lepasin dulu satu-satu, baru dipasang lagi. Gini caranya. Kita mulai dulu dari kabel hitam. Kita ambil dulu kabel hitamnya, kita buka. Ingat, satu-satu, biar nggak kelupaan dan biar nggak salah. Kabel hitam kita masukin dulu. Ya, kita solder. Terus kita mulai kabel kedua warna merah. Kan gunakan atraktor biar hasilnya timah yang tersisa biar bersih. Kita mulai kabel merah, kita masukkan. Terus kabel yang ketiga warna hijau, prosesnya sama. Kita masukkan lagi. Oke, kabel yang terakhir warna putih. Ingat, kalau untuk mouse jangan sampai salah kabel warnanya.
kita rakit. Jangan lupa rodanya dipasang dulu. Ini apa? Kita pasang. Nah, tinggal tutupnya. Kita baut balik. Oke, selesai. Jangan lupa kalau udah selesai ini diberesin. Oke, mari kita coba tadi mouse yang kita benerin, kita servis, apakah berhasil apa enggak. Mana ini lubangnya? Nah ini, kita coba. Ternyata berhasil. Jadi penyebabnya kalau kita punya mouse yang nggak bisa gerakin, kalau nggak mouse itu kadang kena kadang nggak, bisa dicek di pangkal sininya. Nih di pangkal sini, di pangkal kabel yang sebelah sini, sama di pangkal kabel yang ini ujung. Kalau ini sudah saya benerin waktu kemarin, dan alhamdulillah berhasil. Kalau sekarang kabelnya di sini lagi, dan tadi kita benerin di kabel sini, dan alhamdulillah berhasil. Jadi kita nggak harus ngeluarin duit lagi, kita bisa benernya sendiri. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.